Чӑваш Енри потребительсен кооперацийӗ ҫак кунсенче 125 ҫул тултарать. Ҫӗршыв тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене, суту-илӳри улшӑнусене пӗрре мар чӑтса ирттернӗ пулин те пӗлтерӗшне пӗрлешӳ халӗ те ҫухатман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӑвашпотребсоюз Канашӗн ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Валерий Павлов иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӗскен кӑҫалхи тӗллевсемпе те паллаштарчӗ. Потребительсен пӗрлешӗвӗ Чӑваш Енре 1893-мӗш ҫулта Улатӑрти чукун ҫул мастерскойӗнче йӗркеленнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн республикӑри мӗнпур района кашни яла ҫитнӗ вӑл. Паян кооперацин ӗҫӗ-хӗлӗ тӗрлӗ енлӗ. Суту-илӳ ӗҫӗсене йӗркелесе пырать, кафе-столовӑйсем тытса тӑрать, апат-ҫимӗҫ хатӗрлет. Унсӑр пуҫне ҫак тытӑмсем валли вӗрентӳ учрежденийӗсенче специалистсем хатӗрлет. Республикӑри потребительсен пӗрлешӗвӗнче паян 7000 ҫын тӑрӑшать. Тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнса вӗсем пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Пӗлтӗрхи ҫула уйрӑмах Муркаш, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне райповӗсем лайӑх вӗҫленӗ. Чӑваш Енри потребительсен кооперацийӗн кӑтартӑвӗсемпе Михаил Игнатьев кӑмӑллӑ пулчӗ, малашне те малтисен йышӗнче пулма ӑнӑҫу сунчӗ.